Dak Sarada pathu aklam along pini dak ke song ta chipupelo lapen dhorom ta chipupelo. Pini ke khei isi mei isi pu te dak chingrum nang pusi pini chehanglo, lasi neli ta pulo. Jutang aklam along chetong ason, ha lammet aklam along chetong ason, pini ta lason thotsi thang chipu chilirle pin pen pini khei isi mei isi pulote chesong rapet nang pusi pini ta kachesong aklam along abang ke lasonsi chetonglo. Lasi neli sitame konat ne asong aphan kapanong pensi kevang pu kalilo, muthe pini khei aphan panongsi pini ke labangso aklam along chetongdunlo. Si jasemet kopi apotlo chesong nangkok pulo tangte labang ke lahelo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along kangni atum jasemet akehai Tuliram Ronghang lapen non kikhi bom MP Amarsing Tisso akehai atum jasemet Karbi Anglong arat aphan chobaidet lapen chongthuidet pu nangkokpo. Chongthuidet pu kopi apotlo pulo tangte ni 15 apor pilo laso PGR VGR alongle along pen kethurji aphan. Te voiphit sita ni 15 chokdet aphi abang kopilo ma lam katevarthu kipu abang ke stay order vandet Guwahati High Court pen amatsi nelitum tharli nodaklo pusi kipu. Ta ahokpet alam abang ke stay order kachevan ke lake don 22 atum, 22 houses. Don 22 atum aphansi Guwahati High Court ke pulo non amat la Karbi Anglong Autonomous Council pen katharleji pu akengkam along abang ke la don 22 aphan abang ke palom pon chen nanglang. Mo mo ta tharle longle pule pu kali. Non amat abang ke tharle ponri tha pu anvet kipu ke. Anke ladak don 22 kali dak ke. Don 2000 do. Ante halapu don 900 bak dolang, halatum aphan kopi apotlo tharleledet ke ante. La 22 ajoine amat rat aphan chobaidet. Lasi laso kachobaidet apotsi pini abang ke laso ning kachekhang un-e, laso ning kipungsi pini dak chingrum nangkoklo. Lapen non kikhi bom MP Amarsing Tisso akehai sitame alangli sitame rat aphan chongthuilo, kosonlo chongthui ke. Therepo achiklo mate March achiklo 7 arni abang ke Sarthe Phangcho alongle along pen, Chiri 21 alongle along pen Sri Paramananda Bhagat lapen alanglitum donarap atum aphan abang ke dak pen tharlepo pu alangli chechak tekang pame amat non ke jo. Therepo kalilo, non ke Paipai achiklo nanglut-etlo. Konatlo tharle ke, tharlele. Lasi kopi abidi lo lake abang English atum alamthe pen kipu delaying tactic pu. Delaying tactic pulo tangte lake apor kenam aphansi non klembomlo. Apor nambom nambompo jo netum klembomlo ke. Chingvaibomlo, chingkibomlo, kengkam chejorbomlo pu laso abang apor padam padampo mo ke rat aphan paselet chet, paselet chet, paselet chet, paini chetpo mo ha padu abang ke patot rupo pajutkokpo. Lahelo abidi abang ke. Lasi ilitum seletle aphrang ilitum abang ke laso kachesong abang ponbom nangkokpo. Lasi pini armu kachejeng dak pen chejengpo ha council agate an dampo lapen ultimatum. Ultimatum pulo tangte lake isi alolo lake ni 15 angbong jongsi council atum rat alam ardi en-e pulo tangte laso kachesong ke ansose kengkam angsong arlu nangkokpo. Pini Bangladesh alam ning chibisi me. Kopi apotsi Prime Minister Sheikh Hasina kopi apotsi arpu pen chethan nangpetlo. Kachethan nangpet ke lahelo rat aphan langplot. Rat atum chesongbomlo sita langplot. Chingki ingtungte, chingvai ingtungte, negotiation do ingtungte. Rat abang aning kang-ong pung-ong nangthurbom nangthurbomlo ha padu abang ke a Prime Minister ha ahem asi ludam phroklo. Neli hadak alamsi pu dak son klem nang pule neli pu kali hadak ason chemandetlo. Amatsi Prime Minister amethang amatsi arpu pen chethanpetsi kachepachong amthu nang abang ke ha United Kingdom. Dak kali. La nangdeng nanglerok pi apotlo lake rat alam ardi ke-en-e, rat pen kachingki kachingvai ingtungte apotlo. Lasi arpu along kedo atum ke lake apor padam aphan bor-ipo sita ilitum abang ke lake kachesong abang ke lake hala a pressure mate ardi abang ke aphi-ong pabat-ong, aphi-ong pabat-ong abangsi ilitum klem nangkokpo. Lahelo abidi lo. Tangte nanglitum ke Karbi akhei kachesong abang ke. Oi. Song ke Karbi akhei kachesong pilo. Tangte kedamtang Jokson Bey pulo, lake netum kipu tang awan nangchehum dun kipu. Kachesong la. J I Kathar pulo, BJP atumsi ketoi la, bang kachesong ke, Oh, bang jok le toi sita bisar alam, neli le toi sita laso PGR along eviction klemvek nangji pu laso abang ne jongsi toilo pu tangte neli pilo ke no ningje ke. Sitame non abang ke Tuliram si ketoi mane si toipo abang ke lake isi kosonlo pu lake ilitum hala hai alam abang ke eno chedende nangji. Eno chedende nangji pu alamthe abang ke hala alamthe a-proof kave an abang ke monit atum lam arjujedet nangji. Akoi kipi pu abang di, lasi verification punon do, internet along punon non abangke lam kalili kalang lam dopik. Lasi hala kroikre aphrang abangke, joije aphrang ke, alam ahok kali ma kalang ma pu kaiketa rat atum laso kapatini abangke nangsot verification. Lasi kejong atum dolo lapen bang kephrutang ok anuthu si kachohum pu komat ne ningje pulo tangte la abangke ningjeje si keme, neli pini ladak ke song dhorom si pu nangne pu apot amen enlor pen jok aphan ta jongjelo. Seta lason abangke akoi si pi nangne. Ako kachesong abangke chithi nangne. Neli puji pu abangke. Komat neli chesong ta mesen aphan si klemlo, komat neli chesong ta mesen aphan si klemlo. Seta non PGR alam abangke ilitum pasan chomkai nangnelo. Itum chethak jamlo pulo tangte kachesong abang ardi avedetpo. Laso apotsi pini ta epengvet chesong nang pusi ilitum ta arjap rapetlo. Lasi nelitum abidi ke esonvetlo. Jok aphan ta sorsa ponpelo, jok aphan ta jong ponpelo, jok aphan ta nelitum patin ponpelo. La kachesong ne kachesong. Kopima kemang hala pleng nangpo lahelo. Lasi muthe hala anghoi along kedovek atum aphan ke pu nangkok pu lata. Laso alam ta phar nanglang. Hala anghoi along kedovek non Tuliram Ronghang kehai pen kechenglok, Amarsing Tisso kehai pen chenglok. Alanglitum aphan jongje de ke pulo. Alanglitum si ketharli nangji atum lo gente, arpu dokok lo gente. Lasi mo arnisi neli arpu denglok seta neliphan ta pu nangkokpo. Oh, komat neli pule denglok seta pu ta pu nangkokpo. Lasi arpu